Kapathuahin aning kehang abang phubang phia tumaphan Karbi Anglong Autonomous Council CM ronghang ahin pen puthot thedunga wasai kapajir. Chitini bhai ingkora isi ani pen loke thana sai pangchengpon pupusi Central Sarkar pen kapangda. Bithi langso alangso nalongan Karbi Anglong life pen kahumri dam. Kardom pini Karbi Anglong life prime time beer talong pen nili beer ta thanba pisami bhamilin deron pi non beer tang to pen arjik tha. Kapathu anathu ansuse kangturpon thekjia phanpura Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram ronghang kabor ipadoponsi Diphu Kasa Pathu aklamalong nihang nirep ahawar pen kethenai multi-purpose indoor stadium kikem kerangjia phan long e somponlo. Kapathuahin aning kehang abang phubang phia tumaphan mate kithurmi aowea tumaphan kapathu anathu ansose aning kirung pon thekjia phanpura Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram ronghang ahin pen kabor ipadopon se a constituency 10 along sport complex selamponlo. Bangsu Sport Complex non ke tangji dogdog aporahut puthot kemisen lapen kithedung indoor stadium donangji pojok pini Diphu arong sepi Kasa Pathu aklamalong nihang nirep ahawar pen kithenai multi-purpose indoor stadium kikim kerangjia phan Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram ronghang pen long e somponlo. Bangso along ek keso masai kedeng hot Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram ronghang kaningje tengke bangso multi-purpose stadium along jasiment badminton table tennis karate chess volleyball pen danglok hem ar lo kapathu ason do anke kapathu over side dopo lapen kangni anghoi ke pangrum pet pen pharokre hini an doji Lason thak siladak bangsuri pli kejang un amai ahong jai sitami dopo anparta conference hall angi chodim pen danglok ke sangadim anparta arleng ki thetun ke do aboha sitami dopo ami multi purpose indoor stadium national standard international standard indoor stadium ইয়াত আমার হইয়া আছে আর আমার 3 তারিখে কাম করা তারিখের মতো আমার কনসিল কার্যবাহী সদস্য আছে আৰু লগতে আমাৰ কাছা সদস্য হিচাপবিলাক আছে ইয়াৰ আগত লৈহে আধালা স্থাপন কৰা হৈছে আৰু সেই আধালা স্থাপন কৰা হৈছে যে আঁচনিটো স্পেচিয়েল পেকেজৰ জৰিয়তে সেই আঁচনিটো আমি স্থাপন কৰা হৈছে বিত্তমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া তেখেতে স্পেচিয়েল পেকেজৰ বাজেটৰ বাহিৰে MOS MOU পেকেজৰ নহয় আৰু প্লেনৰ বাজেটৰ পৰা নহয় স্পেচিয়েল পেকেজৰ জৰিয়তে আজি ইণ্টাৰনেশ্যনেল মাল্টিপাৰ্পজ ইনডোৰ ষ্টেডিয়াম ইয়াত আজি আধালা স্থাপন কৰা হৈছে ইণ্টাৰনেশ্যনেল যিবিলাকৰ গেম হ'ব বেডমিণ্টন ইনডোৰ বেডমিণ্টন ভলীবল আৰু টেবল টেনিছ কাৰাটে আৰু মুন টেনিছ এই গোটেই বাস্কেটবল সেই গোটেইখিনি ইয়াত যিমানখিনি ইনডোৰ গেম হ'ব ইয়াত প্ৰয়োজন আছে আৰু ছিটিং কেপাচিটি আছে 1200 Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram ronghang kaningje thua tengki Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sharma special package pensi bangso multi-purpose indoor stadium longponlo lapen kuti truck sikep sosya tangka pensi bangso stadium selam patangpon poputa Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram ronghang ningje si ningkan isiang bong selam patangpon wek nangpo jongsi ningkan isiang bong contractor atum ka selam patangpon thekthedet pulote adai NG lapen hala bangso a contractor aphan sor plot si anut kapler a contractor aphan si pithudat popusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram ronghang ningje contractor কইছো যে এনে 2 বছর লাগে টাইম এন্ড কমপ্লিশন কিন্তু আমি
1 বছৰৰ ভিতৰত সম্পূৰ্ণ কৰিবৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি অটোনমাছ কাউন্সিলৰ পৰা সিদ্ধান্ত লৈছোঁ আৰু সেইটো ৱৰ্ল্ড ক্লাছৰ মাল্টিপাৰপাছ ইণ্ডাষ্ট্ৰি Pini bangso along ek keso masai along MP Horen Singh be Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Long Kitimung EM MAC Pendanglok Kasa along Kacherabdun Abang Photunta Chetongdun. News report Sarjip Kathar Karbi Anglong Live. Coronavirus keso joini pen kang hapon ingnang toklanga chatai doan puthot kang pupon thujia birta Central Government ahin pen pachini ponno. Kewangji chitia chiklo ni phai ingkora isiar ni pen lo ke thana sai pangcheng ponthupo ingdeng sirke pen krihini angdeng an lo ke pathana mo toklanga don ri ingpu ponpo bangso kangpu pon along COVID-19 na keso pen kachepa jok jia phan sarkar ahin pen kapangdak ahukumateng pen kikroi pame jia phan chuning ripon lo Hukumateng pen kikroya sai deng ponsi lo kacharli alutiana rambeng ramphang ka videt nang jia phan ning thelo pura central sarkar ahin pen ning che thepon lo Angdeng tin kacharli ahem ludle aprang sanitize pami pensi ludlongji lo kacharli ao sumaratum kapangni ponangji inut pen inut adakalong aki jumnai sita fit truck ajak pache hilonangji laso ateng pen lo than bang atum lo kacharli ahem along o sumaratum aphan thanmun pon pami pupusi Karbi Anglong Live ahin penta ning thelo News Desk Report Karbi Anglong Live Karbi Anglong Live ahin pen Karbi Anglong atokono kachingthor amo pendanglok kelang meme adim kapachetak ponjia phansi bor iponlo lason si denarong hawar pen kilometer truck sia jak kahelo porton rong pia rong bithilang so alang sun sita isi kelang misen alang son alongan pini Karbi Anglong Live pen kahumridam lahenlo bithilang so alang sun labang so alang sun aphan bithilang so kangthirna yarnam alang sun pusi hokponlo Dena rong pen kilometer truck sia jak kahilo porton rong pia rong along edon mongol rong pia ahem inglong nade dalong sin labang so bithilang so arnam ke sonai alang sun pusi rata tomben than pachini pon bangso alang sun along ke banga bang aling sitami inthir epen sinang humri nangji lapen adimak long sitami kelang ning sampik lapen inglong aphuchong pen long thom adima long pen si labang so alang sun nang closir pen kelang ko an ningkang sam nang litum juida ningtung tema labang so bithi lang so arna malang so nalong si Karbi Anglong atok ano kachethang plup theng richo asopo lamarja na mohor sitami nepon lo Karbi Anglong Live pen kahumrida mahut inthirjir pen si rong asar pen chihu chiput padosi adimak long alongan kahumrida padodam Kado Karbi Anglong Live kelang arah tum doan pinil tum Karbi Anglong Live pen officially jana ki humri chenglo lake janarong hawar pen bithi langso arnam alang suniglo labang so langsung ke ningkan kharo sose ladat ke do labang so langsung ke ladat poton of piarong ara tum si lang kalun bomlo la poton of piarong ang bom mati labang so langsung dolo hala borsing of pi la pen mongol of pi alang itum labang so alang itum ladat siguna bagan kuya bagan lapen Nisok ke thorben senglo kalang itum bagan do labang so bagan long selang itum labang so langsung sitamedo labang so pitilang so arnam labang ke arnam so pik lapen ladang memang lepunan itum bantapen ilitum Karbi Aron pen ilitum kuwi biti pen senglo horbong hote pesan ilitum bang nangji amen pataram nangji laansi ilitum labang pitilang so alangsung long same bang lodi Dena rong pen Bikram Teron Karbi Anglong Live MLA kili kapor hut nangte bogbom ratcharia songatum songa jakong chepang tangjia phan dode sang se pen jakong che pherang bom apor hut Phuluni constituency arlo an BJP pen board committee along arpu ke dotum an aphai ka che NSI kedeng BJP Karbi Anglong District Committee kaping khata tengben MLA kilik nangkili ji dokdok ahut Phuluni polling station angkang arlo kedo an BJP board committee aphai ke NMI kangni Pini ada porbhai krei isi malompen center rock climbing asai he malongsi bangso amai padopon
Phuluni polling station amai phu Norenbe kachepahem phupon amayalong aluhi aman pen Phuluni town committee chairman Mojasing Ronghang mayalong chetongdon. Bangso amai kang nipon lagi Kewangji MLA kili kahut Phuluni constituency along pentame BJP asong aphan ongdung avot pen ke hai ponje phansi pini bangso amai kang nipon pusi pachini pon. Itom district committee BJP party in pen kapin khateng pen si jomdak kalap board committee laso biodata collection laso puthak form charon ponlo lapente nitum dak non Kewangji election puthak pasekung pen nitum lam the charon pon asipini athepi amai bangkin tum lan bet Phuluni pen Dilchuna Rongpi Karbi Anglong Live. Microfinance company atum ronga sarpe maratum aphan joy ke pen tangka paramsi sarpe maratum aphan isia kerap longlo pura sarpe maratum aninkarong chipilo bonta mo aphi kopi koson plang pone kamatha kaveda dajok halabangso aninkarong pen ningke oi nangmandetlo labangso microfinance atumpen rongrop arlo palidamsi sarpi maratuma phan pache pengponsi joy kepen tangka kaparamasai klemponlo bonta prenka che hanga por hurabangki akile ke hang kisik thupar pigajok ronga sarpi maratuma phan avi kachong sebasonsi nangman thuderlo athema microfinance atum jasemet kiduk kelak araratuma phansi tangka kaparang ponajok kachitu tongthek the amithang ahemalong kachopang reng avu hanwe pendanglo kachipadoy atum sitami dulo itu mohila anching rom sini tum banglo lapen keweng ateng penili tum akam ke success pen apostami sarpan churolo alangli phan itu memorandum pidamlo lapen thana along tin ki pidamalu sitami nili tum report jipilo la so pen apot sar nili tum phan nang receive dun si lake nangli tum matha nang nilo ningche thainon nang rap po nitum luna sar tum ana phan nitum hang si la so lama putak chingwai po nangli tum phan ang contact tu pusi nili tum phan pachini lo nili blapen duarbagori soarlo atuma phanke microfinance company atum loan atangka nang chitu vek nang jipu kether ke hap setame padoponlo bangso phuthak sarpi marabitung wangsi KAAC CM Tuliram Ronghang alongpen kerap kelongja phan pinpora loipak pajirpon ke nilip la pen duar baguri ke hisap ke un elo en lablo inglong arlokta sitami kisti ki tui phan pinanga na tuma branch ar person si pressure stroke la pen mithanga hit dilong leche jorlo la bang sol lun ke en pen apor la si non ki kisung lo la si nili tum bang tun det thai sitami ni tum karbia khai phan ka chingon pen aposi ni tum nilip duar baguri ni tum chingrum si ni tum che song lo la pen la bang so ka che song ni tum pleng po posi ni tum ning che ther dong kisti tu na lo poke asam long ka che song bom tu si nili tum phanang pulo News report Rosananse Karbi Anglong Live Tangde pini prime time berta kela pansi kangton iglo dumi thakme ajukimi